Me, dab tsi os? Koj puas pub kuv yuav txiv a? Pub kawg os. Tiag li? Tiag mas. Es no yog kuv yuav tau ib tug txiv no zoo li cas es koj puas xav li cas? Tsis xav cas, tsuas hlub kuv xwb. Es koj ntshaw ib tug vauv zoo li cas mas? Ntshaw ib tug vauv kom hlub kuv xwb. Hlub koj es hlub cas thiab tus vauv ua cas thiab? Tus vauv es txhawb zog thiab pab kuv xwb. Txhawb zog pab koj. Tab ib pliag kuv nyiam cov vauv nyiam nyiam ua laib. Tsis au. Me, ua tus no tsis laib xwb. Txom nyem. Me, koj mus me. Koj mus txog koj los. Me, koj nyob koj mam ua teb na. Es kuv mus peb hnub kuv mam los na. Tsis mus txog kuv ua teb tsuag los wb mus. Es koj no me koj plaub dawb ntau. Saum dawb ntau thiaj tsis muaj zog thiaj quaj quaj tim teb no. Es no koj ib leeg koj mam nplej koj txhob nco nco kuv na. Es kuv mus os.